её добрые объятия и большая радость за то, что ты есть. Это чувство, которое просто бесценно. Она всегда готова тебе помочь, даже в таких мелочах. И готова утешить тебя. Помыть посуду, навести порядок, приготовить вкусную еду. И всю твою жизнь она будет к тебе ближе, чем кто-либо. Её добрые рассказы будут ободрять тебя в трудную минуту. Накануне Дня матери хочу посвятить этот стих своей мамочке. Ты знаешь, мама, я уже большая. Добро и зло умею различать, но сколько значит слово «мама», недавно лишь я стала понимать. Как важна материнская забота, как важно видеть мне твои глаза. Ты у меня одна, одна моя забота, что не предаст и не разлюбит никогда. ГӀенеккуйгу. Щиб гьаб? Мадаралда йиго квешачӀо. Йиго мадаралда. Ой, баркалла, Наида, баркалла, Наида. Гьеб киназего хирияб эбелалъул къо дин баркаллъухъ. Дун кутакалда нужедаса йохараги йиго, чӀухӀараги йиго, нужеца дие гьабулеб кумекалдасаги, нужеца дие гьабулеб адабалдасаги, щиб къваригӀаниги нужедасан дие щола. Нуж ругин чанги лъаларо, щиб дица гьалив рецц лъаларо дида. Наида, аби буго, эбел гьечӀеб рукъ, гьеб цӀа сварав гӀансит вугилан, гьеб цӀадул хинлъи бараб буго нужеда. Кьеги БетӀергьанас дуе къуватги, сахлъиги, дурго лъималазеги лъикӀаб тарбия кьун гьел гӀезаризе. Бакъул кучӀдул разулъ бугей, хирияй, йокьулей эбел. Лъел бацӀцӀалъи рекӀелъ бугеб, хӀеренаб гьайбатаб дир тӀел. Гьумер берцинай, хӀалимай, каранда рокьи бижарай, гӀумру лъималазе кьурай, дудасан йиго йохарай. Риидалил гъутӀби гӀадин тӀамхал чан гьайбалъаги, зобилъ ругел цӀваби гӀадин кунчӀ-кунчӀун кинго йикӀаги, дир гӀумру цӀунун йикӀуней, хирияй йокьулей эбел, йиго малаиклъун мун дие. Сахлъи кьеги, баба, дуе, балагьаздаса цӀунаги, лъималсан йохаги. Привет, Максим. Привет, дорогая, привет. Ничего, работаю потихонечку. Я хотела поздравить тебя с Днём матери, пожелать тебе самое главное крепкого здоровья, долгой, счастливой жизни. Ты у меня самая креативная. Я хочу быть во всём и во всём похожей на тебя. Вряд ли, конечно, у меня это получится, но я постараюсь. Спасибо, Шамси. Никто не будет любить так сильно, как мама. Ещё у вас есть такая возможность сегодня иметь такое счастье, поздравить маму. Но ты знаешь, мама уже более 25 лет не имеет такой возможности. Любите маму, цените то время, когда можно спрятаться за спину матери. Только мама может любить вас сильнее, чем себя. Хорошо, мамочка. Всё, я пошла дальше. Пока. Мама, поздравляю тебя с Днём матери. Желаю счастья, здоровья, чтобы ты всегда была здоровой и любимой. Мы тебя очень сильно любим. Несмотря на такую работу, ты всегда нас поддерживаешь и любишь. Мама, я знаю, что у тебя сейчас очень трудно на работе, но, несмотря на это, я хочу пожелать тебе много сил, терпения и, конечно же, здоровья. И хочу сказать спасибо за всё, что ты мне сделала. Так. Алло. Дорогая мама, хочу сегодня поздравить с Днём матери и сказать просто спасибо, что ты меня родила, что ты у меня есть, только не плачь. И я Рая. Мама, я тебя люблю. Никогда не скрывай к ней любви своей. Сегодня День матери, праздник, который никого не может оставить равнодушным. Для нас, дагестанцев, он особенный. Здесь особо почитать мать, слово которой остаётся святым во все времена. Оно останавливает войны, остужает горячие головы. Оно, как кремень, в самые трудные времена даёт силу и нравственную основу народам, живущим в горном крае. Нам бы очень хотелось, чтобы сегодняшняя встреча доставила вам радость, оторвав хоть ненадолго от повседневных забот. Сегодня мы постараемся дать частичку тепла и любви самым близким и дорогим сердцу людям, нашим матерям. Слово для поздравления предоставляется главе муниципального района Хунзахский район Нурмагомеду Масудгаджиевичу Задиеву. Добрый день. От всей души поздравляю вас с одним из самых тёплых душевных праздников, Днём матери. Я очень рад, что в последние годы этому празднику уделяется большое и по праву достойное внимание. Хотя, может быть, и не совсем День матери, наверное, можно было бы отмечать каждый день, каждый год и в каждой семье. День матери — это трогательный праздник, посвящённый самым близким и дорогим сердцу людям, нашим мамам. Быть матерью — большое счастье и огромная ответственность, неустанный труд и самоотверженная забота о своих детях. Материнская любовь беспредельна и незаменима. Она делает нас сильнее и увереннее, помогает преодолевать невзгоды. Только к матерям мы обращаемся в радостные и сложные моменты нашей жизни в любом возрасте. В нашем районе многие женщины успешно сочетают материнские обязанности с участием в трудовой и общественной жизни. И при этом никогда не жалуются, а зачастую намного сильнее мужчин. Мы все прекрасно помним трудные времена, которые были у нас с начала 20-го года, когда до нас дошёл этот вирус, когда была пандемия, и когда врачи, в основном 99% женщины, матери, которые бросили своих детей, которые бросали свои семьи, которые бросали своих мужей, родителей и шли на работу, оставляя дома плачущих детей, выходили и не знали, когда вернуться домой и как вернуться домой, и вернуться ли вообще, которые боролись за наши жизни самоотверженно. Я считаю, что на самом деле есть такое понятие «врачи-герои». Они всем врачам, которые работали в то время, можно было дать такое звание, не только матерям, и врачи-герои. И тем более вот врачи-матери, которые это всё делали. В этот праздничный день особые слова благодарности женщинам, которые стали вторыми настоящими мамами детям, сиротам и детям, оставшимся без попечения родителей. Таких матерей, которые воспитывают не только своих детей, но и приёмных детей, у нас очень много. Это, наверное, нужно иметь мужество такое, когда не все могут воспитывать своих детей, которые воспитывают и чужих детей, которые остались без родителей по тем или иным причинам, у которых нету средств к существованию. В этот замечательный день от всей души желаю вам крепкого здоровья, огромного материнского счастья, ответного тепла от ваших детей. Пусть в семьях у вас всегда царят тепло и уют, счастье и радость, любовь и согласие всем матерям. Конечно, хотелось бы сегодня увидеть побольше матерей здесь. Желание такое было, и возможность такая была, но вот ситуация, которая у нас сложилась и в районе, и в республике, и во всей России, и в мире, не можем мы себе позволить заполнить этот зал. И страшно за людей, не хотим, чтобы кто-то заболел. Сегодня, в такой день, хочу от всей души пожелать самое главное — здоровья, счастья, чтобы вас радовали ваши дети, чтобы вы радовались своими детьми. С праздником вас ещё раз! Самое прекрасное слово на земле — мама. Это первое слово, которое произносит человек. И звучит оно на всех языках одинаково нежно. У мамы самые добрые и ласковые руки. Они всё умеют. У мамы в сердце всегда играет мелодия, мелодия любви и нежности к своему ребёнку. Гурищ ракӀ-ракӀалъ гӀадамазе гьел гьадигӀан ракьалда рокьулел ругел. Гьелъ гурищ ракӀ-ракӀалъ гӀадамазе гьел гьадигӀан ракьалда рокьулел ругел. Щибаб ихбачӀинигун рорчӀарал лъараз, лъиде кечӀ ахӀулеб дир эбелалде. Щибаб ихбачӀинигун рорчӀарал лъараз, лъиде кечӀ ахӀулеб дир эбелалде. Дицаги как гӀадин кие щваниги, щурула абула эбел эбели. Дицаги как гӀадин кие щваниги, щурула абула эбел эбели. Кий мун йигониги ниж нагагь къосун кканани, кидаго хӀадурай хӀалай ячӀине. Церенахъа ниж нагагь къосун кканани, кидаго хӀадурай хӀалай ячӀине. Церенахъа ниж нагагь къосун кканани, кидаго хӀадурай хӀалай ячӀине. Баркалла. Кроме выполнения своего святого материнского долга, вы также самоотверженно трудитесь во всех отраслях образования, сельского хозяйства, здравоохранения, внося неоценимый вклад в развитие Хунзахского района. Этот праздничный день особые слова поздравлений и благодарности врачам, матерям, героям, которые в тяжелейших условиях, оставив свои семьи, детей, работали и работают в период карантина и по сегодняшний день во имя спасения и здоровья наших людей. Начинается торжественная церемония вручения муниципальных наград. Для вручения приглашается глава муниципального района Хунзахский район Нурмагомед Максудгаджиевич Задиев. Администрация муниципального района Хунзахский район выражает благодарность Магаевой Нупайсат Гираевне, заведующей инфекционным отделением Хунзахской ЦРБ, за благородный труд, укрепление семейных ценностей, достойное воспитание детей и в связи с празднованием Дня матери. Выражается благодарность Шихермановой Патимат Абагаровне, медицинской сестре поликлиники ГБУ Хунзахская ЦРБ, за благородный труд, укрепление семейных ценностей, достойное воспитание детей и в связи с празднованием Дня матери. Выражается благодарность Амаргаджиевой Патимат Сайгидгаджиевне, медицинской сестре поликлиники ГБУ Хунзахская ЦРБ. Администрация муниципального района Хунзахский район выражает благодарность Алдановой Асият Омаровне, врачу компьютерной томографии Хунзахской ЦРБ. Администрация муниципального района Хунзахский район выражает благодарность Магомедовой Хадижат Магомедтагировне, дежурной санитарке инфекционного отделения ГБУ Хунзахская ЦРБ. Выражается благодарность Гусейновой Аминат Эльдаровне, социальному работнику ГБУ ЦСОН, за благородный труд, укрепление семейных ценностей, достойное воспитание детей и в связи с празднованием Дня матери. Администрация муниципального района Хунзахский район выражает благодарность Казамбиевой Загре Дайбековне, учительнице Ахалчинской средней общеобразовательной школы, за благородный труд, укрепление семейных ценностей, достойное воспитание детей и в связи с празднованием Дня матери. Благодарность выражается Магомедовой Джамиле Магомедовне, многодетной матери, за благородный труд, укрепление семейных ценностей, достойное воспитание детей и в связи с празднованием Дня матери. Администрация муниципального района Хунзахский район выражает благодарность Гамзатовой Гульнаре Аббасовне, многодетной матери. Выражается благодарность Газиевой Сарат Насрудиновне, учительнице Хунзахской средней общеобразовательной школы номер 2, за благородный труд, укрепление семейных ценностей, достойное воспитание детей и в связи с празднованием Дня матери. Администрация муниципального района Хунзахский район выражает благодарность Мусаловой Наиде Гусейновне, руководителю ансамбля «Наследие» при детской школе искусств, за благородный труд, укрепление семейных ценностей, достойное воспитание детей и в связи с празднованием Дня матери. Хава, вот скажи, за что ты любишь свою маму? Ой, я люблю свою маму за то, что она подарила мне жизнь. Ночами не спала. Она помнит, когда у меня прорезался первый зуб. когда я сказала первое слово. Мама моя самая добрая и отзывчивая. Она моя лучшая подруга, с которой можно сидеть вечером и разговаривать обо всём. Я люблю её за полезные советы, искреннюю улыбку и просто за то, что она всегда рядом. Гусейн, а ты за что любишь свою маму? Я люблю её за то, что мама умеет устроить всё так, чтобы всем было хорошо. Любовь, повторяет мама, заставляет меня дорожить каждой минуткой, каждой секундой семейного счастья. Важно в свой дом входить с любовью, все неприятности оставлять за порогом, беречь дом ради тех, кого любишь. Слушаю я маму и думаю о том, какая же она у меня мудрая и умная. Слово предоставляется председателю районного собрания муниципального района Хунзахский район Магомеду Гаджиевичу Магомедову. ХӀурматиял эбелал, яцал, ясал, гьел киналго руго нилъер хъизамал эбелал. Гьел эбелалъул гӀумру букӀунаха, нилъеца гьел херлъарахъги, заман махърахъги ккола, абдила, херлъунги руги кӀодолъунгин нижеда щайдай малъарулел. Гьаб цӀалил лъабкъоялъ аниги, эбел унтун бусаде ани, щиб вачӀанщинахъе цо щив ани ячӀун таларо эл. Нухда аниги гьез нилъеда хадуб къулгьалахӀан цӀалулги, нухитӀилъи дагьулги рукӀуна. Гьединго эбелазул бищун кӀудияб гъожо букӀуна рухӀил лъималазде. Кина ясални рукӀинищха, кина васас гъалмагъар гьониги, кина гьев лъугьаниги, гьез эбел гьев вацӀцӀун гурогун, инсуцеги гьесие отмазка гьола. Гьединлъидал нилъ васал рукӀаниги, ясал рукӀаниги, киналго эбелазухъе 10 нух обращать гьорахъ, цо кӀиго нух гурун инсухъе обращать гьоларо. Щай гурун, эбелил гӀадин гъол ричӀчӀуларо, лъималги ричӀчӀуларо, лъималазул лъималги ричӀчӀуларо. Гьединан гӀумруялъ нилъ берцинго рачине, гьезие цо чорхое сахлъи кьеги. Всё равно чан соманиги эбелалъ гьор гӀадин гьанкьги, эбелалъ гьор гӀадин хинги гьуиниги букӀунаро. Ва батилаха нилъер заманалда нилъ гъодин гъоз гӀезонги рукӀун, хьихьунги рукӀун, заманалъги нилъеда гъоб берцинги хьулги буго. 78-абилеб сон Расул ХӀамзатов Москвалда юбилейный гъужалда вугехъ досда гьикъана корреспонденталъ, мун дила гьадина знаменитый поэт, дур дила батӀи-батӀи квенги йикӀинатил, диб бищун щиб лидер рекӀел Дагъистанлъул гъос он, жинди бищун рекӀел эбелалъ гьор гьанкьги, данде хӀанил кесеги, нисул кесек гугуни. ТӀокӀ жо жинди къваригӀунарил он, жинди дил гьабсагӀаталги гьиб бакьулел он. Нуж киназул улбузе сахлъи, нуж лъималаз рохаги. Гьанже нилъер цӀолахъ лъималазул рухӀил бихьугеги он. Гьедин нуж, нужер тӀалаб гьезе, гьезиеги сахлъи кьеги. Гьаб унтараб заманги буго, всё равно нилъецаго цӀунизе ккола, кигӀан цӀунаниги эл херал чагӀазе тӀад гъоркь бачӀинчиги рокьула гьезие, рихьизеги рокьула гьезие. Гьанже дида элалъул мисал росулъ дица элда рачӀунгел онги, всё равно эчӀолар гьав чи ванчӀо жинди, ав щайда вачӀуничӀел гаргад чӀучӀулар бел. Нужер гьедин рукӀине, Аллагьас къуркъул занжи сахлъи кьеги. Нахъе балагьаса цӀунун таги, гьединги лъимал хирасул рохаги нуж, кидазе баркала. Мама, мама, моё сердце, я твои целую. предоставляется прокурору Хунзахского района Рамазану Омаровичу Омарову. Это особенный праздник, праздник, который нам напоминает о самом дорогом и близком человеке. Мать для каждого человека — это самое близкое для него создание. Это его ангел-хранитель, его дом, его страна, его планета, его вселенная. Я хочу выразить огромную благодарность за всё, что вы делаете, за ваш труд, за ваши старания, за вашу чуткость, за ваше внимание, за вашу любовь и понимание. Пусть болезни, невзгоды вас обходят стороной. Пусть труд ваш будет успешным. Пусть больше вас дети радуют. Здоровья, счастья, удачи, благополучия вам. Очень доступно и понятно в одном из своих стихов изъясняется по поводу матери наша замечательная поэтесса Залму Батырова. Она говорит: «ТӀадагьаб рохелги бакӀаб ургъелги дуе бикьулелъул букӀулеб лаззат». С праздником, низкий поклон вам, матеря! 2020 год был объявлен Российской Федерацией годом памяти и славы, годом, посвящённым 75-летию победы советского народа в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. Человеческая память не знает второго события столь колоссального масштаба, как Великая Отечественная война, в которой наш народ сражался не только за свободу и независимость, но за саму жизнь. Против мирового господства нацизма, была триумфом человеческого духа миллионов советских патриотов. Практически все мужчины ушли на фронт, в полях на оборонительных работах их заменили женщины, которые сутками трудились для фронта, для победы. И эта женская память о войне была и есть самая светосильная по напряжению чувств и боли. Ведь говорить, что воевали только мужчины, значит глубоко ошибаться. Мать на войне, без неё не было бы этой победы. Слово предоставляется председателю Совета женщин Хунзахского района Патимат Магомедовне Набиевой. Хириял улбул, яцал, ясал, гьале исана нилъеца 22-абилеб нухалъ кӀодо гьабулеб буго календаразда ругищинаб байрамазул бищунго гьайбатаб байрам эбелалъул къо. Дида жакъа гьанир рачӀиналда цебе рукӀана нилъер цо дагьа цӀикӀкӀараб ригьалъул лъимал гӀемерал улбул, бесдал лъимал жодоца хьихьарал, гьединго жодоралде тӀаде лъабго-ункъоги эбел-эмен гьечӀого хутӀарал лъимал хьихьарал гьединал руччаби тӀаде къабул гьарун рукӀана нилъер районалъул бетӀер Задиев НурмухӀаммад МахсудГаджиевичас. Гьенир гьел рихьарго дида ракӀалде щвана нилъер тӀоцебесеб День матери. Гьеб букӀана 1998-абилеб соналъ тӀоцебесеб гьеб праздник бачӀун бахъараб къо. Гьенир нижеца бищун мустахӀикъа улбул ругил абун ахӀун рукӀана рагъда русал чӀварал, жодоцаго лъимал хьихьулел ругел улбул. Гьенир гьеб соналъ йикӀана 60 гӀанасе чӀужугӀадан, жакъа гьанир ахӀарал гӀадазул ригьалъул гьагъадина. Цоялъ цоялда абуле рагӀана, рос чӀванил хабар бачӀаралдаса нахъе чӀван букӀинчӀищ гьал чӀванил дица жакъайилан. Цоялъ абуна, гьеб мехго гъансине рехараб горде бахъанил дица жакъа къватӀийилан. Гьедина гьайбатаб берцинаб праздник букӀана гьеб тӀоцебесеб День матери. ГьелтӀаса нахъе 22 соналъ цониги нухалъ батӀи-батӀи масштабалда нилъер районалдаги кӀодо гьабичӀого течӀо эбелалъул къо. Жакъа бокьун буго дие нужеда киназдаго ракӀ-ракӀалъ баркизе гьаб нилъерго берцинаб байрам. Гьай-гьай, церер ругез абухъего, щий эбел мустахӀикъай йиго гьаниб ахӀизеги, кӀодо гьайизеги, баркала кьезеги, но нилъер гьаб исана сон букӀараб захӀмат киназдаго лъалаха, гьелъги жиндирго законал тӀуразаризе тӀамулел руго нилъ. Гьедин ругищинал улбул, кигӀан гьел мустахӀикъа рукӀаниги, кигӀан нижее гьеб бокьаниги, рес рекъечӀо гьаниб ахӀизеги, гьел кӀодо гьаризеги. Гьединлъидал гьезул представителял гӀадин ахӀун руго жакъа нижеца гьаниб, жодоца гьел бесдал лъимал гӀерзарурал, лъимал гӀемера, гьел росани врачазулгицин, гьезул руководстволъул кӀудияб захӀмалъи букӀана гьезие щив гьоркьоса вищилийил ора. Гьедин киналго хӀалтӀана гьел, рокъо лъимал тунги гьединги. Гьезги гьоркьоса рищана, къоле цо гьаниб яхъинай йикӀара Амаргаджиева ПатӀимат. Гьелъул руго щуго лъимал, 10 соналъ цебе гьелъул рос чӀвана участковый полиция вукӀун, бищун гьитӀина кӀиго цадахъ гъора лъиянзул букӀана, кӀи-кӀи сон бищун кӀудияй яс йикӀана 11-абилеб классалда. Гьединго медсестра Шихамирова ПатӀимат, гьелъул руго кӀудия гӀурал кӀиго бусатӀа ккарал лъимал инвалидал, гьечӀо росги. Гьедин жий-жийлъул буго жинди-жиндир историяги, жинди-жиндир къварилъиги. Гьединлъидал цо гьедин гӀадал тӀаса рищулел рукӀана нижеца. Дида аскӀо гӀодой кӀвинго нилъер эбелалъул кӀварги гьебги бихьун, 2015-абилеб соналъ нилъер республикалда учредить гьабун буго Орден матери. Гьей кавалер Ордена матери йиго ГӀабдусаламова ПатӀимат Уздаласулъа. Гьединаго анцӀго жиндирго лъималги, лъималде тӀаде эбел-эмен гьечӀого хутӀара росасул лъималги хьихьара. Гьединаго эбел Гираева Аминат йикӀана жакъа главасул кабинеталда нижехъ. Гьединго ТӀанусиса йиго жиндирго щугойищ анлъго лъималде тӀаде бесдал хутӀара росасул гӀагар лъимерги хьихьара. Гьедина улбул гӀемер руго нилъер гьаниб, нилъ чӀухӀизе ккара, рохизе ккара. Дица гьарула нужее киназего, я Аллагь, жив-жив лъимер эбелалъ гӀезабиги. Эбелалдаса чӀухӀулари, гьелдаса рохулари лъимал рукӀунел ратиларо, щив-жив лъимерилъ ккола жиндир эбел бищун берцин, бищун лъикӀай йигилан. Лъугьаги нужер лъималги нуж гьездаса чӀухӀили гӀадаб. Гьединго дие баркала кьезе бокьун буго НурмухӀаммад МахсудхӀажиевичасеги, гьадин нилъее гьал праздникал организовать гьарулеги, гӀуцӀулеги, руководстволъул поддержка гьечӀони щибго гьабун бажарунаро. Гьединго спонсоразеги, жиб-жиб нухалъ нилъер Хучбар Загидовичас гьабула гъоркьиса мероприятиялъе гьес гьабуна кумек. РахӀматуллаев МухӀаммад ГӀалиасхабович вуго. Гьединго исана нилъер районалда хӀалтӀулел подрядный организацияца гьабуна квербакъи. Гьезие киназегоги сахлъи кьеги, гьезул гьабурабщинабги садакъалъул нухалдаги ккаги, гьадин улбул рохизаризе, гьезие кумек гьабизе кӀолеб заманги къоги гьезда кидаго букӀаги. ТалихӀ нужее, рохел киназего. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времён тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса? Летит, летит по небу клин усталый, летит в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и с журавлиной стаей я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по-птичьи окликая всех вас, кого оставил на земле. Мне кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Сколько бы тебе ни было лет, 5 или 50, тебе всегда нужна мама, её любовь, её взгляд. Неважно, сколько нам лет, мамино доброе слово, её ласковый взгляд, мудрый совет нужны и ребёнку, и взрослому. Ведь она дала нам жизнь, ласку, заботу и согрела любовью. Счастье тому, кого добрые материнские руки и слова поддерживают не только в детстве, ведь нужны они в любом возрасте. Какими бы взрослыми и самостоятельными мы себя не считали, и хотя мы не всегда можем по достоинству оценить ту тяжёлую работу быть мамой, мы благодарны вам за вашу искреннюю заботу, постоянную поддержку, житейскую мудрость, большое любящее сердце и открытую душу. С Днём матери поздравляет председатель Общественной палаты Хунзахского района Раисат Магомедовна Османова. Хириял улбул, яцал, ясал. Изну кье дие нужеда жакъа баркизе жакъасеб улбузул къо. Чан нухалъ абуниги дида цере рахъарацаги, чан сон нилъее баниги, улбул кидаго нилъеда нахъа рукӀун, нилъеда малъа хъвалел рукӀун. Гьезул малъа хъвай къойил дирго эбел нахъе гьечӀониги, щивав къойил дида ракӀалде щола жакъа. Гьаб жо дица гьадин гьабилалда эбелалъулгун данде базе букӀарабани, кинде дир гьаб битӀун ккеланин. Гьединлъидал дир гьари буго киназдего, чан сон нужер батаниги, 60, 70 батананиги, нужерго нахъе ругел улбул кӀванагӀан кӀодо гьаре, кӀочон тоге. ГӀемерисеб ккани букӀуна цо гӀолохъанал васал. Росу-рукъ тун къватӀи ани, цо-цо кӀочон тун рукӀуна. Гьари буго нужер кумекалдалъун гьездаги гьел улбул ракӀалде щвезаризе. Дие жакъа цӀакъаб рай кӀалъазе щведал, азарго баркала кьезе бокьун буго, нахъеги чан нухалъ такрар гьабуниги, гьаб нилъеда исана бачӀараб пандемиян абураб гьаб къваригӀел гьечӀеб унтиялъ. Нилъерго гӀагарлъи божилъи унтун больницалда ккараго, гьезие цере рахъун чӀун, жодорго рокъор ругел гӀисин-лъималги тун, гьезие хъулухъ гьабулел рукӀарал хъахӀаб халаталги хъахӀаб калпалги тӀалъун рукӀарал нилъерго тохтурзабазе нужее ракӀ-ракӀалъула баркала киналниго районалъул жамагӀаталъул рахъалдасан. Гьединго дие баркала кьезе бокьун буго гьел врачазда аскӀоб гӀемерисе гьабураб хӀалтӀи бихьуларел. Администрациялда рукӀана руччаби, бихьиназдаго цадахъ. Добаса аниса кумек гьабун бачӀараб кванил букӀаниги, ретӀел куналъул букӀананиги, роса-росабалъе ун, гьезие кумек гьабулел, сундухъго балагьичӀого, радалалдаса къаси нахъелъагӀан. Гьел списокал рачӀар гьезда рекъон, гьезие гьел продуктовый наборал рукӀаниги, кин букӀаниги, гьел жиб-жиб адресасдухъе щвезарулел рукӀар. Гьединлъидал гьаб дие щвараб изну кӀалъазе щваралъухъ гьабги хӀисабалде босун, ракӀ-ракӀалъула баркала общественный палаталъ вахъин кьезе бокьун буго нилъерго молодёжный комитеталъул главный специалист Амарова Шамай МухӀаммадовналъе. Гьединго баркала кьезе бокьун буго дие, кинаб букӀаниги, мероприятие букӀаниги, пандемия букӀа-букӀунги, гьадинаб берцинлъи нилъеда, нилъ дандурсин гьавулел нилъерго Кайтмазова Жапаратиги общественный палаталъ вахъин. щолебищиласе нилъер. ТалихӀги рохелги аваданлъиги, гьезидаса щолебищиласе нилъер. ТалихӀги рохелги аваданлъиги, гьезидаса щолебищиласе нилъер. Баркала. Слово предоставляется многодетной матери, мудрой бабушке, уважаемой в районе женщине Сабигат Османовне Гусейновой. Гьанже эбелалъул орден буго, эбел йиго эбел. Эбелалъул хӀурмат гьабиги, гӀолохъабазеги Аллагьасул хъвархӀахъи кьеги, лъикӀ битӀун хутӀаги, унтул усатӀри Аллагьица ккогеги, эбелил оро рагӀи бищун нилъее гӀумруялда жаниб, дирги херелъараб хъван, эбуналахъ, гьелъухъ дун гӀемер гӀодорахъе, дида цо пулан чӀужу он хер, гьелъухъ ишил гӀодулилан. Дица он эбел йиго эбел, кидаго йикӀаниги, кигӀан херлъун вукӀаниги, бакӀунилъун вукӀаниги, гьелъул адаб гьабизе лъималазе сахлъиги кьеги, гӀумруялъ баракатги лъеги, лъикӀ битӀунги хутӀаги, ракьалъул балагьги бачӀунгеги. Дица дирго цо ургъатал жалукъунаха, эб нужее бокьилищ бокьиларищ лъаларо, дида чакъул ониги гьани, гьадин жаладаги мероприятиедаги жо гъохьруги гӀаданда гьадин жал аязги лъаларо. Лъалеб жо, чакъул ониги бищун лъикӀаб жо буго, унтул усатӀри Аллагьас ккогеги, гӀолохъазе Аллагьасул къотӀи лъикӀаб батаги, лъимал кикизе эбелазеги сахлъи кьеги, эбелазул адаб гьабизе лъималазеги тавфикъ кьеги, Аллагь. Аллагь рази гӀумру кьеги, алжанил он буго хъвараб бакӀалда эбелалъул хӀакъикъ бугин он, Аллагьас эбелалъул хӀакъикъ бугин, гъосул адабалда цӀунизе рукӀине лъималазе сахлъиги, талихӀги кьегиха, гьокъ щибали лъалар. Эбелалъул бицине гӀемераб жо бугоан, дирго лъимал чӀухъаргоха дир. ГӀенеккизе бокьулев цохӀониги чи гьечӀо, умумузул гӀадатал гӀодор рехун ругелъул, кӀалъачӀого йикӀине дидаги кӀолеб гьечӀо. ГьитӀинго эменги хун беццалъунги хутӀана, пакъирай эбелалде кӀудияб ургъел ккана, дирги рукъалъул лъугьи къокъидего бекана, эбелалъул гӀадинаб къисмат диргоги ккана. Хъизан кӀудияб букӀун, кӀудияб ургъел ккана, гӀадамилан абулев цониги чиги ккечӀо, рокъой ячун хьихьиян дицаги абиларо, цо берцинаб кӀалниги кӀалъан бегьилаан. СССР-ги биххана, гӀадамалги хисана, гъоб заманаялъ хӀакъу къимат гьаги букӀана, хъулухъги хурзалги рекьулаан, хурдулги рецулаан, гьабураб хӀалтӀиялъул лъикӀаб мухъги щолаан. Гъойха гъоб колхозалда гӀурми аррай чагӀи рукӀиндал гъодин букӀана, гъоб нижего гьанже дуниялда бугеб жоха бутӀатӀиде щвеихьидал гьедин олжо дир гъоб. Эб ади бегьани бегьичӀониги олиги вуго. БоцӀи-мал гӀемер буго, базар хиралъун буго, цоцазул адаб-хатир хъитӀнибе рехун буго. Ленинги, Сталинги, элги дие рокьула, эзул заманаялда гӀадлу гьаги букӀана. Аллагьасе тӀад чагӀи гӀадилал рокьулилан гӀелму гӀалимзабаз бицараб берцинаб хабар буго. Сундулъго гӀадлу гьаби гӀелмудал бетӀерила, гӀадлуялда нилъ хьвади алжаналъур кӀолилан. ГӀадилго ругеб мехалъ Аллагьасул, нилъего цӀакъ лъили ругонха нилъ, къварилъи ккараб мехалъ Аллагьасул хӀукму гьелиги он, Аллагьас гъобги рехун чӀола, гьедин олго дир. Гьанже хадуб щиди? Ришват кьеги босиги исламалъ какун буго, кинаб алжаналде нужер божилъи лъун бугеб? Ислам биччан бугилан бицаргили рукӀунин, гьелда рекъон хьвадулел щал чагӀи гӀаги ругел? Магъало тӀад тамураб кинабниги жо гьечӀили, кинаб, кинниги хьвадулеб бугеб миллиардераз гӀарац. ТӀагӀун щи гьел бицунев вукӀун хъван МахӀачхъалалда ругел чагӀазул ва дир жо бихьичӀони, дир бицун гьарагӀусизул гъорлъи кквежо, гъодин гьел тӀокӀ жо хвел гӀагуни хед нахъ. Дуниял бижаралдаса ахиралде щвезегӀан хвел буго инсанасда тӀаса унареб амру, хвалил лагъилан абун батӀалъиго лъалареб, бертин гьаби хисанил, хвел букъи бихьалъанила. Дуниялалда гӀайиб рехизе гӀедегӀула, гьелъул мулк ккурал чагӀи щал кколин нилъго гурищ? Гьадин жал ругон хадир, бегьани бегьичӀониги, воспоминание бугелъидал, извините за беспокойствие. Сахлъи кьеги киназего рачӀине, гьаниб ахӀаразеги киназего, я Аллагь, БетӀергьан, гьадин жал хӀаги хӀаги ракӀалде ккаразулги гӀумруялда баракат лъеги, гьанже цо кинав чи цӀодор рокӀун рахъе, цо гӀабдал рукӀин гьевлъиха, гьедин чӀужу йикӀун техана доца. ЛъикӀ хутӀаги, сахлъи кьеги. Сегодня был разговор начистоту. Попытка ещё раз признаться в любви матери, сказать спасибо её чуткому сердцу, всепрощению и безграничной готовности отдать всё ради счастья своих детей. Это наша мама. От всей души желаем всем матерям здоровья, счастья, семейного благополучия, взаимопонимания, любви и уважения. Пусть в вашей жизни будет больше добрых и светлых дней, больше поводов радоваться за своих детей. Мира и добра вам! Ещё раз поздравляем вас с Днём матери. Спасибо за внимание. До новых встреч.